koha peal Roland Liive, Genius.ee toimetaja ja tal on väga-väga vedanud. Sai siin nädalakese katsetada meie uut iPhone 7. Tere! Kuidas tunne on? Tunne on huvitav, et varasemalt olen väga palju seid iPhone'e omanud, aga loomulikult tahtsin seda uut endale saada. No, alati see uus on ju kõige parem ja huvitavam. Et mis sul näiteks eelmine telefon oli? Eelmine telefon oligi siis eelmine iPhone, ehk siis 6S Plus. Okei. Okay. Ja nende vahe on nii-öelda suuresti märgatav või on nagu väiksed edasi? Vaata, oleneb, et kui me nüüd vaatame seda, mida Apple on ise rääkinud, siis need on sellised väiksed vahed. Aga lõppkokkuvõttes kasutades nagu tulevad need väiksed asjad, teevad nagu kokku suure asja juba. Aga see, et seda saab siia vette panna, et see on nagu väga lahe. Seda pole varasemalt ühegi iPhone'iga saanud teha. See on ja selline nii-öelda uusim edasiminek, mida ütleme kõik kliendid just väga-väga oodanud on. Aga näiteks tugevuse poolest, kuidas käesta tundub, on ta nagu parem või tugevam kui eelmised? See korpus on tegelikult suuresti sama, mis ta varasemalt oli. Korpuse mõttes ainult siis see, et ei ole seda kõrvaklapi pistikut. Aga tugevuse mõttes ega ma ühtegi telefoni nagu ei maksa maha visata. Oled sa juba neid kõrvaklappe katsetanud, et ma tean, et väga palju kordetakse, et nad on nii-öelda Bluetoothi abil ja juhet ei ole ja suur poleemika. Aga kuidas ta nagu reaalselt funktsioneerib ja toimib? No mina olen kasutanud neid klappe, mis seal komplektis kaasas on ja need lähevad sinna sammases juhtmega ja sinna laadimispesasse ja töötab täpselt sammoodi need, mis varasemalt olid kaasas. Ainus erinevus ongi siis ühenduspesa. Ja tegelikult mul reaalses kasutuses tekis selline moment üks päev, kus ma oleksin tahtnud telefoni samal ajal laadida, aga ma ei saa seda teha, kuna seal on ainult see üks pistike, kuhu käib siis nii kõrvaklapid kui laadimiskaabele. Selle jaoks peab küll väikse sellise lisavidina ostma, aga kahjuks Apple seda veel mitte kuskil maailmas ei müüa. Nii et kui sul on soov nagu samal ajal laadida ja kõrvaklappe kasutada, siis peab ootama veel natuke. Okei. Aga on tal veel midagi sellist, mis nii-öelda kliendile nii-öelda boonuseks siis on, mis paneks nii-öelda kohe poodi jooksma ja ostma? Ma ei tea, kas see on boonus, aga see on lihtsalt huvitav uuendus see, et see kodunupp ei ole enam füüsiline. Et kui me lülitaks selle telefoni välja ja ma vajutaks seda kodunuppu sõrmega, siis ma ei tunne, et see, noh, ta ei liigugi. Füüsiliselt ta ei liigu mitte kuidagi. Et seal on nagu mootor on all, mis nagu annab seda tagasi sidet, et nüüd ma vajutasin seda nuppu. Ja see on tõesti asi, nagu, mis võttis mul, vist oligi nädal aega, võttis aega, et ma harjuks ära sellega. Ja see on miski, mida on nii raske kirjeldada, et seda on asi, mida peab kogema. Kõige ligilähedasem on see, et kui ma nüüd võtaksin lihtsalt selle, noh, paneksin sõrme siia ekraani peale, kus mitte midagi ole. Et see on nagu, noh, enam-vähem sama, aga siis siit ma nagu tunnen ka, et ma nagu vajutan. Ta vist annab sellise värina ka. Ja ta annab värina tagasi seda ja seda värinat saab muuta, et seda intensiivsust. Okay. See on kolmeastmeline intensiivsuse. Nii, aga meil siin, kes natuke tähelepanelikumad on näinud, et meil on siin laua peal üks kaus. Siin on hunnikus vett sees. Äkki katsetame, vaatame, kui veekindel või mida ta siin täpselt tegema hakkab. No, telefon läks sisse, lolliks ta ole läinud, aga ega ükski telefon ei ole mõeldud selleks, et seda nagu päris vee all kasutaks. Aga mis tal need näitajad täpsemalt on, et kaua ta seal vees siis nii-öelda võib siis? Ta võib vees olla 30 minutit ja kuni 1-meetrises vees. Et see on selline, okay, mis Apple on öelnud, et siis ta veel peab vastu. Aga see loomulikult ei ole mõeldud selleks. Mitte ühegi tooti selline veekindel telefon ei ole päris mõeldud selleks, et ma nüüd läheks ujuma. Aga nagu näha, siis see kodunud praegu ei tööta, eks see peab ära kuivama ja siis ta hakkab tööle. Okei. Okay. Laadimispesaga siis tõenäoliselt on ka, et kui ta on natuke seal praegu märga. Loomulikult ei kohe ei maksa siia laadimisjuhet järgi panna ja siis hakata laadima, sest siis võib tõesti midagi juhtuda sellega, mida sa ei taha, et sellega juhtuks. Aga nüüd, kui ta pärast välja võtan ja natukene aega kuivab, siis mitte midagi hullu ei ole taga. Siis tulebki meelde jätta, et päris ujulasse vist pilte tegema ei lähe, et juhul kui juhtub ta tõesti vette kukkuma, siis kuivab ära ja on kõik okei. Aga on veel äkki midagi, mis selle mudeli nii omapäraseks teeb või mis ta? See on nüüd maitse asi, et kuidas, noh, mul isiklikult siin on selline kuldne telefone, aga Apple on valikus nüüd ka olemas selline must läikiv ja see on tõesti maitse asi, kellele meeldib selline ja kellele mitte. Mina, noh, on aru saadav, et mulle siis ei meeldi, kuna mina olisin kuldse.
Seda Jet Blackiga on see, et hästi paljud inimesed nii-öelda mõtlevad tagasi, kui need esimesed iPhone'id kõik tulid, et on hästi nii-öelda selline originaali lähedasem. No küll on see suur erinevus, et kui originaal oli plastikkorpusega, siis praegu on ikkagi tugev alumiiniumist. No, edasi minek igati. Tänan sind info eest, et ma usun, et see iPhone 7 on tõesti väga hea valik ja kui ma ise olen ka samamoodi iPhone'i kasutaja olnud aastast aastasse, siis